gitu sehari ada berapa kali sih?
Taparade marohatta nang pikirata asata mulai pertanyata di bagasa bornginon tapuji matuhatta maredde mahita sebukeda nomor sada ayat sada sahatu ayat 2. Hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Di horhon hapersuhon nami na satokin jalanan yang ido hasangapon na sumurong, na lumobi hamulyaon na salileng ni deleng na tuhami. Hami akka na sutumaylihon akka na tarida, akka na tumaylihon akka na sotarida. Ay namartik kido anggo na tarida, alay na salileng nileleng na do akka na sotarida, haleluya, martangyang mahita. Ali Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, hodo silehon na pulapul tuak ka na marsakroha, hodo silehon gogo tuak ka na gali, asi maroham, tata maaka na marsakroha, doho akka na hona pangujunan, say tata mahoy-hoy na sida, jalapalua na sida siyan hagugutani, asapatar di na sida, hodo pangurupi, haporusan dohot pangaramoti di hagugutan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Epistel pertanyaan bornginon imana tersurat di Musawalu mamuka sian ayat 15 sahat 22 marsoring-soring mahita majaha. Jadi nina debatama madok sinoak. Paruar marap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging. Akapidong dohot pinahan dohot nasa nama jijir di tanoi. Asarodot nasida jalalam torop di tanoon. Ruar masyap perawi dohot sude binatang, sude guluk-guluk, dohot sude pidong, sude nama jirir di tanoon masibuan masam nabi. Jadi dung dianggo Jahoba uap na hususi, nina Jahoba ma di bagas rohana. Dang beulahakku manorui tanoon ala jolmai. Ay najak do pikiran ni rohani jolma sian setehetehonna. Jaladang beulahakku mangaragehon na sida na mangulu. Songonom mahubain, songon nahubaini. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Tabigema kor ina Teresia.
sikor ama.
Maredehita sebukuede nomor 471 ayat 2 doho ayat 3. Ali Tuhan di bata jahuba nahu sobahami di bagasan Kristus Jesus. Madok moleate dohami Tuhan di bagasan tikion. Di bapungu asini roham dohami di bagas jorom. Akarua sinuhriam rap dohot parhalado. Patu paparsauran di pertanyangan uek di bornginon. Madok moleate hami. Disudi dinggan di basam nang pasu-pasum. Tadlumubi padongan yomu di hami. Di lohoko gugu di hami Tuhan, di lokola siniroha di hami, di nama mulus akaragam di partikian dot akan nangamasa, di pardalan nang ulunami, jala horas-horas hami saat tuinganan non di tikyon. Ali Tuhan, nahurang tamado hami, madok molati tu adupamu, ala juk nei hami patupa manang mabahen akasugun niruham, di akaragam nila siniroha nang hujalo hami. Patut donian hami majalo uhum siako alai alani holong do dinggan ni basam terbaik kami marhai pason marlas ni roha di bagasat tikyon marpungu di joromon mar parsauran dohot ho rap dohot dongan nami ali Tuhan nasa toktong dope mauwas malehami di hatami nagabi si panganon di partodion nami gabi gugu di hami Tuhan laho mangadupi akan namasa muse di pardalanan ngulunami dina pinaradem di hami partikian si hubasan nami ali Tuhan hibul marohanami majalo hatam na tinariaso ni naposom inang burusi nurat asa tinggil hami manangihon dia do lomo ni roham nanang si patupaun nami
dia do sogo ni roham si pasidingon nami. Margugo jala marbisuk hami, mamereng na masa, asa salu na kapanggulmito ningulo nami, salu na ihobar tolomo ni roham. Ajari hami madok moliate, ajari hami paturi akka nahurang lubi dia kalaka ng parangin nami. Asa tarpasu-pasu hami Tuhan, urupi hami mangulaon alomo ni roham, tarlumobi diragam ni ulaw na hupatu pahami. Asa marhiti ulaw ni tarpasu-pasu salu na kananula ni tangan nami. Hupasat kami mangulo nami tuho Tuhan. Diganup tiki na hubulus sami, rabdohot ho mahami. Unang paluwas hami mga sahon pikiran dot gugo nami. Alapayngot hami sa toktong mga sahok ko, ay molo ho hupangasahok kami. Turedo sa luho na akananula ni tangan nami, do pardalanan ni ulo nami. Gudang do piakka na hurang lubi, diakka na hubay kami Tuhan. Asiro hamar pamuati asabuy toktong hami marsyajar siyan akan na hurang lubi, na hupatu pahami, tutikin na nengro hubadingga kami, lao palason roham. Ali Tuhan, jujut nai hami mangido, dia karagam ni sihol do pangiduan ni rohan nami. Sa luhut nain hupasat tami tuho distikyon, pasu-pasu ma akan nanulan ni tangan nami, pasu-pasu ma kayanak ko na pinalumihomi, pasu-pasu ma parsauran nami, pasu-pasu ma sudi akan nahusakapi hami, dongani hami Tuhan patupahoni, asa marhiti na didongani ho hami, buhi mahami mangulaw na dinggan ho Bartolo maniroham, tupahi akaulaw nami be, asa tarpasu-pasu salukna, asa mangulu disi hami Tuhan, mangulu siyan pasu-pasum, naong nilehok kodo na neng lehonomu to hami, pasu-pasu anak kon nami na marsikola, mulai siya tingkat SD sa hatu tingkat perguruan tinggi, pasu-pasu anak kon nami na sa toktong dope majalahi aka ulaw na dinggan, patongon ulaw ni Tuhan ho Bartolo maniroham, jala diak ka na sa toktong dope may-may-ma di rokap ni daging do todi, ali Tuhan molohodo, na mga lehon rokap dia kaya na kon nami tarbeso ng dua kaya na kon nami jala pos rohana di akadongan na neng patohom mutu akka yanakon nami asa ditikina marulupulup jala marlasin rohami parburhato yanakon nami tu langgatan ni huriam majalo pasu-pasu babagasoni pasu-pasu siubiu ni akaina na sa toktong tarpayuma-ima di hasosorang ni danak dongani na sida Tuhan tangihon akatangyang na nang akausaha na pe asaburi tikina jupang las ni roha adong tangis di bagas na si debi marlas ni roha na sida mamuji pasangapoko dot akapinopar na pinalumihomi diak kadongan namin na di bagasan hagaleon lehon guguri na sida Tuhan diak kadongan namin na di bagasan habot ni roha apuli na sida diak kadongan namin na marlas ni roha tarlumubi diak ka na marulang tahon sa darion paingot na sida siya kodo las ni rohai jala paingot na sida asa toktong diingot na sida ho madok moliate jala ditabay ho karagam ni pasu-pasu tu na sida na marlas ni roha ulang tahun perkawinan manang ulang tahun kelahiran pe suang-suang ni madibagas at tiko Tuhan ingot hami dia kadongan nami ruas ni huriam na dibagasan parsahiton inang disibarani burusi burian pemulihan dibagas na sida mutiara riris burusiagian na marubat of namin weng the Madison Wisconsin Hospital of Amerika Serikat amang pangaribuan inang iburu silalay na marubat di Nagrak inang silitonga buru pangaribuan na marubat di rumah sakit Rituan suang-suang nang di amang Panjaitan inang iburu Huta Barat pemulihan di bagas na sida nangakadongan nami todong nami tutur nami sisolhot nami ale-ale nami dot aka nahutad dahami na huwalong ihami na dibagasan parsahiton. Sudi na marsahiti upasatami tuho Tuhan. Jama pamatang na. Pasu-pasu ubat na. Si panganon na. Si inumon na. Suang-sungonin ng usaha dot tangyang nasida. Asa dalam wi manang parhitiam mo. Laho pasahaton hamamalong ni parsahiton. Di pamatang nabi. Hisar na sida Tuhan. Sumuang guguna. Buhi na sida mula-ulaon ho Bartolo maniroham. Ditiki na jopok. Ali Tuhan ilik-ilik nami matuadupahmu pasu-pasu na sida na marsahiti. Suang-suang ni mahupasat tami salu na ka program ni Huriam pakubasyon ditong-tongan ni Huriam tarlumuwi ma dia ka pesta na ng hupatupahami pesta ni Huriam dot aka pakubasyon hobar 2 tahun profesionalisme
dot aka program-program ni Uriam na sedang berjalan. Ali Tuhan di bata, o manaparadihon rohanami tikinami, nanglas ni rohanami. Asa sada hami ruasmi, panitia do parhalado, makalason salu na pasupasum, dinang pesta gotilok kami, dohot paingot marningot ulang tahun ni Uriam, na pa 44 taon. Ali Tuhan, rap dohot ho mahami, paradihon salu na ulon las ni rohay, asa di pesta puncak tahun profesionalisme, jupang dihami las ni roha. Makilala hami di sudi pasupasum, nang hujalo hami marsasahalak, markeluarga, suang-sone di tonga-tonga ni Uriam. Ali yamang, dinayang marihujung masatokinay partanyanganon, mula bima hami, tubagas nami, donga ni hami, pasu-pasu hami. Leon las ni roha di hami di bornginon, asa gabi borngin pangalapan ni gugune baru di hami. Pasu-pasu ng bangso nami, tarlumubi di tahun politik nuaingon. Asal Myanmar tod di Purbadia, diganup bangso nami, asa mardame demak bangsoon, buy mahami mulaulaon do dinggan. Tarlumubi di akaru aka masyarakat na sa toktong dope, manggulut akka nariko di pardagingon na. Homa toktong Tuhan na madongani hami saluna. Hatam ng tangihon nami, pahibul rohan nami manangihon. Asiroham tangihon mahami, jalasi sa madusa nami. Mga sahon Kristus Jesus, upasat kami matangyang namion. Amen. Tabigima kor pitu.
Meredehita sebukuede nomor 410 ayat 1 dohot ayat 2. Asini rohama dihamu dohot damis yang debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hata ni debata dihita ima natar surat di surat ni apostel Paulus mandapoton huria Filipi bidusada ayat 20 sada tolhas tu ayat 30. Filipi sada ayat 20 sada tolhas tu ayat 30. Ujahau madita. Ai Kristus do hangoluan diau jalalaba nang hamateang. Alai anggomar parbui ulauki hinorhon ningolu ni dagingon. Gabedak ku boto manang dia pilih toko. Dua sadu manosakau. Malumu doa borhat asarap dohot Kristus ai duminggan situ tudui alai rumikot do mian di bagasan daging alani hamuk jalamak kaposi huboto ma mian doau jala rap tinggal rap do tamu sudi laho patibul jala pakisa haporsio muna asalam sumurung pamuji muna di Kristus Yesus marhite sianau dinaroau muse tuhamu asal tu barita naulini Kristus mapaho barhamu parsaoram muna asa huida dihamu dinaroiau manang hubege taringot tuhamu tagan padaudau dope pabuana hot tamu jongjong di bagasan hasadau ni toddi jalarap marukil marsadani roha makka porsiai barita nauli tung unang maolo hamu pabibiaran ni aka alo di agia ahape tadda ni hamaguan namai dinasida alai di hamu tadda ni haluaudo jalasian debatadoi ai pola di asini rohahot tuhamu marsitaonon humokop Kristus dadaholan nama kaporsiai ibana jala di hamu don waing parukilon naung ni idamuna diau na jolo jala na binegemuna nuaing taringot tuau ido yanggo saat ni turpuki hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus saya dong dohalak nama bahen adong moto manang prinsip dingoluna sudi moto dot prinsip dingoluna tujuan nasa sitongna laho mabain asa ngoluna terarah tu dia do si tujuanna. Mana jalan yang harus dia tempuh, yang baik, yang boleh membuat dia semakin menjadi manusia yang benar-benar berpotensi untuk melakukan yang jahat. Nang pehudok songoni, saya adong dohalak, na di rohana, adong moto, manang prinsip, nama bahen gabejia di ngoluna.
holan alani madai hinauli portibion. Holan alani nalaho mangihuton giot ni daging na. Gabi adong manapaingoton songon hata padebisu namandok. Kejarlah dunia pasti tak dapat. Kalaupun dapat pasti tak banyak. Kalaupun banyak pasti tak puas. Kalaupun puas pasti tak lama ninna. Lapatan na ahana taluluis yan portibion. Pada hakikatnya itu tidak akan bertahan lama. Tabereng COVID, nanaong paingotok kita, gudang pehepeng ta, lak bohape jagota, lau menjamuton pamatang tahun, itu tetap bisa menjadi kalah. Apapun katanya, dang namandok marisuang halak namar hepeng. Tapi kita harus benar-benar bijaksana menggunakan apa yang diberikan Tuhan. Alani ido, marhite motto do prinsip ningolu ido o jahan ni si Paulus hobar tutur pukon dinanido di Filipi bidusada ayat 20 sada rak majohita mandok amanginang ai Kristus do hangolua diau jalalaba nang hamatean ninna ai Kristus do hangolua diau jalalaba nang hamatean. Secara singkat kita akan mengatakan mangulu nang mate di Tuhan ido. Tidak ada yang lain-lain. Mangulu nang mati di Tuhan ido. Macita bunakin sa sitong na molo tapayutiut kebatian ta di bagasan Bornginon. Mulai sian edi parjulo saat tunalau paborato parjami taon. Itu semua mengarah kepada khotbah di bagasan Tikion. Mamuka sian natay dehon nakin edi hupil Yesus. Baru tay deho muse edi nalau paborato di jamita. Alidongan say tangihon alay nama caya pitu jamitata di bagasan Tikion ima bukui di nomor 470 sada dina dia dehon di bagasan ref nainakin di hongoluku rodi ajalhu Jesus diho au mate mangolu rapita di hongoluku rodi aju Jesus dihu au mate mangolu ido sa sitong nagabe prinsip ni tajolma nang ahape tadok molo anak medan ina hancur demi kawan alay tarawom majo bahwa Kristus ido hangolua diau laba nang hamatean. Unang tapi kiri taringo tu molo laba parutungan pitor hatok mahita marikati marlujung mandapotonon. Alay molo didok harugian pitor madao mahita sianon. Hiranaso adong nanggo otik pamikirion na bila kita mau benar-benar berguna kita harus mau rugi. Manang ngape? Masuk tubunguan, marutung do manang rugi. Sian segi, waduh tuh. Marutung manang rugi, jujur majohita, mau masuk tubunguan. Rugi. Secara jujur, di son. Ayah dong do halak nama bain misarana, songo kami mak, akapadita. Di bain mai sarana organisasi, manang na di bain ma parpunguan sa stambuk kami. Didok masongonon, bohama molo tabain nate, misalnya tapapungu mahepeng molo marujung natorasin na. Rona diba, dang adong minatorasu, dang dapo tabiau, torinda dotong. Alana dipikir dotong taringo tu harugian. Alai daus ya ni molo bagas tapi kiri, dia do laba madohoti perpunguan ima parsaoran. Yang tidak kita dapatkan molo holan monggop di jabu. Dang dapot teh. Alay molodong parsaoran nauli na dinggan na jupangata di parkoran di wek dot lana asing di sido baru jupak kita hataon ay Kristus do hangolua diau laba nang hamatean ay dirajumi si Paulus do hobar tutur pokon sude ngoluna bukan hanya ketika dia hidup unang ditiki las rohana daong arsak nang las rohana toktong do marujahan tu Kristusi. Amang inang jot-jot dohita mabiki hata ada
uang abang disayang, tak ada uang abang melayang manang ditendangin na kan. Boy do songoni padokani masa. Holan ditiki marhepeng do, baru madohonon tua mata. Bapakku sayang, suamiku sayang, torin na datong. Daku boto ati na songoni di Cibuburon, tua mata. Manang na amata tuina tamolodung adong pangiduan na songoni maburjuna. Dangi holan ditiki adong mapangiduan niya nakon asa burju ibana pitor habotuwad doon siya na toras. Apakah dia betul-betul mau menghormati atau menyayangi orang tuanya atau tidak? Imam marhite edeon alai si Paulus mangulu nang mate dang adong ibarna. Ini tetap sama hot haporsiona dang munggil haporsiona. Nang ditikilas rohana makobasi diurupi Uria Filipi do ibana di pakobasionna, dia bersuka cita dan tetap bersama Tuhan. Nang ditiki di hurungan ibana songon latar belakang ni turbukon. Di suraton dotong surak ni laumar berita nauli dakya maribar nang pe di hurungan ibana porsuk pangayena taringo tu parukilonna. Amanginang. Nas ini betul-betul mengingatkan kita, terkadang apa yang kita pikirkan tidak sesuai dengan harapan. Pangidoata sehat doa kaya nakota, nadong rap doti tanang di pangaratoan. Pangidoata say naik mapangkat. Pangidoata say hatop ma muli manang mangoli kaya nakon. Pangidoata gudang doon, asaboy martudu-tudu menjadi manusia yang sukses. Tetapi ketika harapan ini tidak terjadi, marukil do hita. Marukil. Alay marukil hita, boy doon mengebati, lau mangulau na kanadinggan. Ini bisa juga jadi acuan, saya tidak mau menyerah. Saya harus terus berbuat baik. Walaupun banyak rintangan, tantangan, walaupun banyak sekali persoalan yang saya hadapi secara khusus di diri niba. Alay padohan ni Apostel Paulus, amanginang, ibana dang holad dirina na dipikiri. Sukari holan mamikiri diri na imana, isi mahalak na marukil rade mana ringgas lau manangnya konhala. Saya rasa ini sudah membentengi kita untuk memikirkan orang lain ketika ada persoalan. Tapi Paulus melalui imannya, sekalipun dia sedang dalam penjara, marukil ibana, penjara tidak membatasi dirinya. Penjara tidak memenjarakan kehidupannya untuk melakukan hal yang baik. Justru ditiki di hurungan do ibana, gabe adong ma dapokna perjupangan do Kristus dina bergumul ibana di hurungani di pasuang do ianggo ngoluni si Paulus. Mungkin banyak sekali yang boleh menakuti kita di dalam kehidupan ini, amang inang. Songon nanido di bagasan jami tahun di tikion. Gudang do akka pabibiaran ni akka alo dia agia hape. Ninna di ayat 20 lalu. Tetapi jika kita benar-benar serius mau terus dekat dengan Tuhan, di sido gabe tubuh hagogoon. Isi mana sumabir tu hamatean. Adong namabir tu hamatean, manang adong na sumabir tu hamatean. Paulus bersaksi laba nang hamatean. Laba nang hamateanon atar namaol don dia tusi. Ala na jormu ni hamatean isirang do amata tuinata nang aka na masih hagolongan. Ala ni hamatean boydo sasalak stres maradu gabe mangiu ibana atop marujung. Ala ni hamatean makkatai manang manaringoti hamatean jok nahala mabiar do makkatahonon. Ujung na gabe hamadi do molo makkatai hamatean di jabuta. Setabi jawonin na. So woto ira parbegum majabui. Ima na hupikiri dah. HP na lau tu sido ganuk jolma. HP ido si remote tahamatian parhitean lama nopot Kristus inin na. Tidak ada kata lain. Memang semua harus sampai kepada kematian. Holani molodung didok laba nang hamatian. Gabe adong mapakati dakonon dang mabiar audisi Tuhan Yesus dongaki. Ditiki gok parukilo pe dang mabiar audisi Tuhan Yesus dongaki. Ditiki godang pe abat-abat lau mandapoton huria manang gereja
nalau marsaor di parkora dot akap nadong ulau nadinggan di uriat taon tongdo tadok di Tuhanima yang go ngoluku. Jadi Paulus menginspirasi kita. Paulus bisa menginspirasi walaupun dia dalam tekanan yang begitu berat. Molo didok Paulus betul-betul mau membuat hal yang berguna meskipun seolah-olah dia bisa saja tidak berguna karena dia sedang di penjara amat terbain hala molo diurungan di bana. Songon nanakin huna hudok amat terbain hala di parsauran nauli molo lan monggop di bana di jabu. Tarira songon ido hatai. Gabe adong mapamikirionna. Nangpe adong sipata na manosak ibana. Didok diturpuki dua sado manosakau. Na parjolo masiol do ibana asarap do Kristus. Karena dia menyerahkan totalitas hidupnya. Na paduahon rumiko do muse ngoluku. Molo diudut dewata ngoluku. Rumiko do ngoluku muse asamar barita nauliau. Pajup pangau dot huria Filipi. Karena Filipi ini yang manginang adalah salah satu tempat ataupun jemaat yang dilayaninya, yang betul-betul dikasihinya. Di parsauran naulina dinggan na pinatupan ni huriai tu si Apostel Paulus, nang Apostel Paulus tu huriai, ido nama bayan asa uli parsauran nasida. Saliling makobasi Apostel Paulus, saya dia urupi do si Paulus, diurupi ima huria Filipi. Ido nama bayan gabe huria hasurungan huriai. Jadi tadado akka pakobasionna dina didok mamuse di bagasan turpukon asini rohado nama bayenau asa borhat lau mamarita nauli marhite sian akka surat nahutongos tunasida ninna. Laus asini rohado na paingoton nasida muse akka uriai na memang godang akka parukilon na asa margogo muse nasida. Bagaimana supaya kita diteguhkan di dalam iman kita dang meoleo lakana jamot tita manginang molo ta idolahon aka parjamita manang aka padita jamot tita molo adong nata idolahon situa diwe tabe molo sanga pensiun situai manang pidda paditai molo do hita makaholongin na asing ido na hudok. Jadi dia dola patan nion taingok ma songon na diturpukon didok si Paulus do songonon nang sorap peau dohot hamu ho mahamu jongjong ay ikon pahobar hono muna do barita nauli tu diri muna bahwa sebenarnya ojahan ningolu ni na porsea dada na parbarita nauli alai barita nauli ulakoda amanginang ojahan ningolu ni na porsea dada parbarita nauli sa sitong na alai barita nauli ikon hatani di batado na gabe ujahan. So tung holan alani mengidolakan, kita lupa mengidolakan firman Tuhan yang menjadi dasar dari kehidupan kita sekarang ini. Diuduk mamuse bohado menginspirasi. Boido hita tahe ngoluta gabe menginspirasi amanginang nang pemarukil hita manang godang akasitaonon manang tapatu jolo do parukilota laho manudeti akka ulau nadinggan. Sarana saya dong dosongoni unang majuau nasing majo bereng maka parsikola do gelekku torina di pajolo do tong sude iboto halak do parsikola ya anak kota alai dang nagabe paru kilo ni sa sitong na taboto do tu dia na sanggup hita pasikolon gelengi batu sita bain unang tabain na so sanggup hita asa unang gabe paru kilo ni di ngoluta. Jadi aham masih patu paut tamuse taida ma molo hudok nakin bohado ita asa marguna menurut penelitian riko do hita marguru tu bonani kalapa coba majo tengok dope bonani kalapa tahe. Jadi molo bonani kalapon sian akarna pe marguna boy doon gabe ubat dungi sian ana muse tehe batangna boydo marguna boydo dibain gabe hudulan itu kan dungi sian lilina ninna kan lidina boy gabe mabain sapu lidi dungi sian daun na sude mamarguna saat tu na parbuena pe ima kalapai sadiri aek na pe marguna dot
100% tadok marguna do hadirionna. Bohado asa hita pe gabi halak si songoni. Bohado kita gabi marguna tuak kahumaliang. Hidup kita menginspirasi. So tungan non roh hita tu sada-sada punguan dang do pero pitorido unang manian roh yete torinna. Unang maju gabi bahalak na marguna. Hola sipe ibana ngaman do muliati halak. Hola sipe. Ipi holo do gabi sursar pikiran ni halak. Hola sipe ibana. Apalagi mamolo makatai do mangulon manangaha. Bui do gabi sursar ngulu ni halak. Alai molo na halak na menginspirasi pitorido deh. Dang adong amangi gabi dang tabuati. Gabi hatot pita mula torinna to. Manang nadang adong inangiro gabi sotabuati. Gabi dang malohita torinna. Jadi hidup kita betul-betul menginspirasi untuk orang lain. Songon si Paulus na naung gabi ujahan di turpukon. Ujahan nadang didirini si Paulus sabing. Alay di Tuhanido. Ay dido ibana. Ay Kristusido. Hanguluad diaw labanang hamatean. Di sido parsauranna. Jadi molo adong dope na mabir satu hamatean. Taingok ma amang inang ay marhite hamatea do gabi adong dalan muse tu parnguluan na ibaru. Hamatean manang hanguluan ido parsauran manang union. Ay marhite parsauran na ibaru ima reunion persekutuan kembali dengannya. Jadi kita jangan takut, kita tetap bersama Kristus. Mangolu nang mate hotdo di Tuhan yau. Amin martangnya kita. Jehovah di mata manami na marhabangsa di banua gijang. Mauliate di pasat rohanami tuho Tuhan. Nungatanak hatam nabadiai di tonga-tonga ni parsauran nami di bagas coromon. Di partangyan wek nahupatu pahami sahali sa minggu. Ali Tuhan say marguna matutui dungmian hatam di tonga-tonga nami di rohanang pikiran nami. Bui hami Tuhan makatidakon ay hodo Kristus hanguluad di hami jalalaba ng hamatean. Mangulu ng mate hami toktong do di bagasan goarmu. Ali di batama nam pargugoy hami ganup law mangulahonon Tuhan. Asabuy ngulu nami gabi inspirasi marguna ngulu nami tuak kahumaliang nami nang sipata gudang akaparukilon na masa di tonga-tonga nami alay toktong doho madungani hami pinuji pinasangap magwarmu ali di bata marhiti anakmu Kristus Jesus si palua hami martangya kami tuho amin. Maridi mamusehita huta pasa mapilian. Samaki utuh
mahita martangiang ditangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, leomat kami sadari nanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan, palua mamisian pangago, ayo na punah harajaun, do tagogon, rodia sangapon saleleng-leleng na. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani de bata ama, dohot parsahoran ni tod di porbadiay madungani hamu.